Skangther wo chini bo Smai TV YouTube channel no nai ye tongnai joto takhumkhu hanao phaiyong mma-mpha, aini saohbaohha joto no khakchangmo ni chubai la ou. Tini yo chung keha nangmo jora wo nangthaohmo kautma rao no khnalai nai ni baoh ye chung ro wo nrao ni buskang wo narwai tuibi ye tong ou. Abo narwai tre keha pho ya, chung joto simo, the one and only, chini Kaubru ni mpha hing ye chung hingmaimo, chini Bru ni legendary, bromnang retired pastor S.K. Msa. Tini yo bung bai chung kautma, nangmo kautma no chung sakhouhlai nai. Are baoh ye nrao bono chingmo ni ching yo paithaohmo ni jora nai ye tongnai ni baoh panda wo joto no kabo ye no ang taoh wo bini bkhaoh wo kau sungma yapri se nai. Skang wo, khakchangmo yaphaih ou chini bo Smai TV YouTube channel wo, achi nung no khakchangmo ni chubai ma la ou, tma hing khe nung asuh jora kpheh ni bsero pho tini yo jora srahha chung no rimo ni baoh ye bari khe khakchangmo ni kauma sa ou, akhe nung no bo channel wo yachaoh sa ou. Ang pho bari khakchang ou, tini bo jora kaham maimo ni baoh ye, khe je simo rungmo samha, sakhnari baoh ye, tini bo jora aini bamanda baoh ye rimo ni baoh ye, bari khakchang ou ang pho. Poila wo chung salai nai, taoh wo bo ong tongmo ni jora wo. Bo jora wo chung joto no Bru baithang ni ong ye uaingsouhlai ye, samung haba tanglaipai ye tongmo ni jora. Aro ni bsing yo bsa jora wo buktui lama no rom khe taha chini Bru ni Kaubru literature, akhe ba Bru language no tui ye bsa jora wo chini yapri sehnai nang, abo rao no tui ye tini yo chung no skang wo sa ye khnari khe ham nai. Chini bo Bru language ni government recognition ong ani mani issue no tui ye no nini mchimo, nini opinion rao, nini kaukti rao sisa chung no sa ye khnari khe ham nai. Aini choungmo dei yo, aini mchimo dei yo le government recognition le phutphat khe metma le ongnai ya hing ye khaphang wo klái ye ma tong ou. Are pho abo no le saohthaih tangma le nang le nang ou. Akhe abo no bsing yo no chung memorandum dei pho rilai ha, akhe tre pho rinai pho nangmo tongnai. Khe abo ni bsing dei no aini choungmo khe Kaubru literature ni recognition panda wo, government recognition panda wo chung block boi block boi de ong, are khe sub divisional office wo de ong, chung khrouhba khrouhchi suh khe ye, mchong mchong khe thanng ye, chung thanng la khe memorandum submit khe ye deputation ri khe, taohsa de effective ong nu, are hing ye ma choung ou. Abo montri tontri te tre bai malai metma sujuk ong ya khosni. Ong khe ham ha, akhe ong ya kho ong tong khe abo ni step la ye se chung montri rao thing pho, te governor ni thing pho, te phathar no pho, brao ni attention no chung attract khe man panda wo, abo khe khe, taohsa le effective ong hing ma choung ou. Akhe Kaubru literature development panda wo aini choungmo le bo recognition ni jora no naising tongmo, bo bai khe ye chung phruh khe achouhkhrouh tong le ong ya. Bo le san thanng khe bsih de to tei bihuh krai nu, boka bihuh ma chá dei hingmo dei khe ye aini khaphang le ma tong ou. Abo le chung recognition mai nai pho baluh pho tong ou, do mai pho tong ou. Khe baluh thanng khe abo no naising tong le chini literature le develop khe mai ya. Abo naising tongmo ni bsing dei yo no chung brekhe ye bo literature ni samung no taha churi tuisa man panda wo bari khe ye samung no jor phor khe tuisa ye tangma nangmo khe ma tong ou. Khakchang ha, abo no chung sudu recognition mai nai hing ye je tangnai keha knoi tangmo no naihoih ye kchal tong ye naihoih tongma abo ya, himba are pho chung joto bahala khe ye se kha smailai ye tangma abo no tini yo chung no kau tiri ha. Hing khe bo Bru literature ni baoh ye je recognition lainai rao wo assembly rao pho kau kasalai ye gbangma aro wo brouh gbangma ni uaingsouhmung choungmung rao le bono baohha bai le political issue wo pho snam phi ha, baohha bai khebu chini saoh baithang ni samung hing ye pho no bono rom phi ha. Bodei khe onglaimo wo le bchilaimo brekhe ye chini lugo rao bchilaipai tong, abo rao no tui ye le nung brekhe ye brao no sphái ye sakhouh ni nini thing yo uaingsouhmo tong, abo no sisa chung no sa khnari khe ham nai. Kha bai chung choung khe bo political game hing ye pho choungthai tong ou. Tma mi bosuh lainai bosi bosi laibi phai ha. Chung mthoh chini Bru ni NGO mthoh tongma joto bai no memorandum submit khe ye rilaimo pho bang ha, gona pho. Are pho maha thor pho ong ya. Khe taoh wo bo jora wo keha MLA bung bo jora lamo le chini panda le mosto khathung thung ya mano, khakchang mano. Are pho bo bsa jora wo samung wo chuhphai nai, abo ni panda le taoh pho mnakma khe ye ma tong ou. Hing khe kha choung khe politics ni chal wo naihoih ye tangmo dei de ongphinang no. Khe bo politics ni khela chouh phnuh nang panda wo de bo ba rehmang nang no hing ye sisa khaphang wo choungthai baihkhouhphi ou aini thing yo. Are baoh ye bo bsa jora wo successful ong nai taoh pho, chini Bru rao ni panda wo le, joto ni khaphang wo se srai prai khe ye asa souhmaimo khe se ma tong phnuh ya khe ongpai tong khou. Are baoh ye chung je assembly yo kau tuisamo chini bromnang MLA Pramod dei yo, abo le kha khe joto Bru rao ni bkha wo le jangre phai ha. Bari hammo thai se. Bo se abo no, bsa jora wo chung samung wo churi ye phnang mai, abo se chung naihoih tonggra ma nang, nang tonggra nai. Hing khe, khakchang phi ou chung kaukti khna phi ha, houhgra ni deing yo, Bru literature ni baoh ye, sal bai hor bai sacrifice khe ye samung tang ye tongnai, bini deing yo chung khna phi ha. Khe taoh wo chung uchih ha sungphi ni mchumo khe bo dei, houhgra ba, kaukti thaiha le bara chung mai nai hing ye khathoi ye no, bo kautma rao ma sung no. Hing khe, taoh wo ro ni bsing yo chini Bru baithang no karphi ye tre chini takhu tongpai ou. Kokborok sa ye tongnai, akhe tre tre sa ye tongnai pho no tongpai ou. Khe abo rao wo ada baha brouh rao le aro wo pho choungphi ou, bo le chung le Kokborok ni keha dialect. Are khe bo le Kokborok mai tong ha hing khe bo ni baoh ye le tre juda khe ye recognition sehnai pho nang ya hing ye baha khe saphi ou. Hing khe abo deima rao no tui ye le bsa jora wo chung le Kokborok bai le kchallaimo tongphi, akhe srahlaimo tongphi. Abo deima rao no sisa chung no tre waiha skru ye khnari nai ni panda wo ang uchih ha kabo phi ou. Acha, bo dialect hingmo ni kautma dei yo le Kokborok pho keha language family mma ni keha dialect se. Abo dei no chini bo Kaubru pho brao bai pal no, abo mother language ni keha dialect se. Chung le pal dialect bai dialect ni keha se. Abo ba ye Kokborok ni keha dialect khe Kaubru hing ye chung hing yagmo le abo le besi gothe ye ma tong ya. Mami chung pal la se brao Kokborok pho, Kaubru pho, chung pho keha mother language ni keha dialect se. Abo khe tma Bodo language family. Abo ni keha mdeih chung pho ongkhlai mi, brao pho ongkhlai mi hing se ma chung ou. Boro chung dialect par khak nang khe chung Garo hingmo, hing khe Boro, bo Kachari hingmo, Rabha hingmo, bo Kokborok hingmo, Kaubru hingmo, pa joto se abo purbe wo je kaumung mma ni chung joto mdei rao se. Skaoh di, skaoh di thanng mi to. Sanskrit ni mdei mdei khlai thanngmo Bangla rao, Assamese rao, Urdu rao, o Uriya rao bodei khe ongkhlai thanng mi se. Abo ye bo le chung bala dialect se. Bo le chung se mma, chung se, o brao khe dialect mdei hing ye chung salai ye tongma pho kroi. Akhe tre thaiha, Kokborok bai Kaubru wo chung skaohlai ye, juda khe literature nang mi, ma hingmo le hing khe grammatical point of view. Choha kaohlaimo tong ou. Ang aini tari khe naimo dei yo, research khe naimo dei yo le, gbangma phelaimo tong ou. Akhe pronunciation dei pho gbangma phelaimo tong ou. Hing khe vocabulary le chung slau lalai mai ou. Chini kaya khe brao pho lamai ou, brao ni kaya khe chung pho lamai ou, chini pho lamai ou. Chini kaya khe brao pho, brao ni thing pho chung lamai ou. Bo lalai mai ou. Taoh Hindi bai Bangla, Assamese, Uriya pa vocabulary le thanngma gbangma se. Ani pho brao juda juda language. Brao jati pho juda juda. Abo se brao, bo vocabulary le slau lalai ye brao salai tong ou. Are pho grammar juda, pronunciation juda. Hing khe, mainai chung je bo phonetic expression hing ou, kau ni sur hiolmo, abo juda. Abo dei rao gbangma tong ou. Abo no chung jang bai jang bai mchilai maimo dei khe ye, joma wo seminar dei khe ye, class khe ye, chung salai nai mai khe mchilai mai nai. Bro wo juda tong. Are ya mani chung phatha wo chini se mma, brao se bsa, brao se mma, chini se bsa hing ye salaimo bai le, abo le chung mchisouhlai mai ya. Practical wo blackboard bai khe soikhouh sailai ye, janja ni buju salai thanng khe, aboro se bsa jora juda hing ye sithai mai nai. Abo ya mani phatha tong ya je mai nai khe chung salai le, thangha thangha salaimo bai le ong ya. Ta Assamese bai Bangla pho, Uriya bai Bangla pho, phatha tong salai bala na bo le. Are hing nai. Are pho abo phatha wo tong samo bai, bsing yo hahsoing ye literature ni value no, literature ni structure no, flow of language, tone, intonation pa abo rao no hahthu ye, yephih ye nailai thanng khe, gbangma difference judamo tong ou. Abo no se chung silai nai nang, abo rao no pa naichong ye buju la nai mi, abo no Kokborok bai Kaubru wo le, keha language hing ye le, thangha wo le khuisoimai ni rao ou hing ye aini mchimo le mai tong ou. Khakchang phi ha, hing khe ro ni kchar wo, taoh wo je bo Bru language no tui ye keha committee khathoi yagmo hing ye nuh ou, aro wo nini pho no keha advisory committee yo, aro wo nini pho keha mmung nuh mdei khe ang le social media wo nuhmo ba. Khe abo le bsa jora wo brekhe ye kaukti chálaimo rao de tongphi, abo rao le, sisa chung no sai khnari kaham nai. Srai prai san thanng khe chung mungha ya sa ya salai mpho ong ya. Ani pho chung kaugboino chung mchilai khe hamma no hing ye, satma thai klái mi ma sanai ha. Advisor hing ye songphi pho, abo advisory board hing ye song pho chung, advisory board hing ye chung waiha pho choha khe kauma salai ye, buju nailai ye, plan program lalaimo ma tong pho kroi khou. Akhe tini committee ni houhgra rao, tini president de, general secretary de, vice president de, assistant secretary de, jepho office bearer ni brouh, brao bai khe ye kaukti bore chung le ar khe tang choung ou, chung le ar khe choung tong ou hing ye phai ye kaukti sung phaimo le tini jora pho mai ya bi ya khou. Akhe je choungpai ye sa information phone bai mungha samo chouh, choungthaoh ye are khe khenai, are khe khenai tong se bini hingmo asuh jora wo se mai tong khou. Abo ye bodei khe tanglai nai, bro khe tuilai nai, bor khe chálai nai burdi hing ye kauma salai ya nani panda wo le, kaukti le tini jora pho laphaimo le ang le mai ya khou. Abo ye ang sanchumo le advisor, main advisor, advisor hing ye, chief advisor hing song khe, jeba committee chounglai mani panda wo plan program, plan program la khosni skang se, burdi khardi, practical khe swunngphai ye, brekhe tanglai khe hamnai. Abo advice rilai maimo ni jo thihmo tong khe se, advisor ni keha dam tong ou. Advisor songmo ni keha practical wo function tong ou. Are khe matang signboard, signboard tang yag ye song tong dei khe ma tong ou. Abo no se chung mchilai khe ham ou. Town jora pho practically wo le chung advisor hing pho committee bai khe relationship asuh khe ye, jeba tanglai na panda wo kaukti chálai ma tonglai bo le ang le mai ya kho na. Abo no sisa je office bearer tongnai rao no pho taoh san jora wo mchilai man panda wo ang khe sa kabong chuja ou. Do, tang phi ha, hing khe jora pho asuh bang chung khelai mai ya ba, hing khe ro ang paithaoh wo song ni mchumo le Bru literature no tui ye le nung taising yaphang ching no tangsa ye phaimo ba. Abo ye ang aini saohguthe ni je ang khasimo nching yo pho, je ang nuhmo jora wo pho, Bru ni baoh ye literature no souhplung khe mani baoh ye lama rom tongnai le, town jora wo ang le nung keha khe no ma le ma tong ou. Abo ong baoh ye tini yo chini taoh wo young generation je taoh wo phai tongmo, akhe taoh wo college wo pore pai tongnai rao, college pai pai ye, mainai sorkar ni samung wo hahpai thanngnai rao pho ongmai ou, jepho taoh ni bo ong tongmo jora wo chini Bru baithang ni joto lugo rao no tini yo buktui lama deing yo bo literature no develop khe naima le kma kma nini uaingsouhmung wo le mtui mtui yapri no sehnai nang kho, abo no chung no sisa kaukti ri ye nani panda wo kabo phi ou. Acha, khakchang ou, bo ni kautma wo le bari khe nangthaohmo khe ma tong ou, bo taoh wo sungmo kautma wo no. Tma hing khe, chini Kaubru literature no churi tuisa nani panda wo ang bari khe bkha wo kha tong ou, akhe mai pho mai mchu ou. Khe bo Kaubru khe ye ang tari khe ye naisa phaimo, research khe ye naisa phaimo. Abo le san thanng khe mohosto skang ching sei 1973, jokhon ang Eastern Theological College wo third year ong tong phuh nchi yo se, aini khaphang wo duh khe nang ye arphuh nchi se ang Kaubru no research khe ye naisabi phai ou. Tini jora pho abo naisuhmo, abo choungsmo, tari khe naimo taoh pho thaoh ya khou. Abo ye je ang maimo jora, simo jora wo le chung no phrungmo tong ou, linguistic ni houhgra houhgra rao bai, PhD mai tongnai rao bai khe ye chung no phrungmo tong ou. Kaubru le, language le joto jati je thihnai rao suh le pah no kapai ou. Keha jati ni language kaumung le kaya ma hingma le kroi. Are pho mungha wo chouh kasouh yama tong ou. Abo khe tma noun hing ou, participant. Language ni material khe PEAR hing ou, PEAR. Participants, event, abstract, relationship. Bo mung roi le pah, je kau thuhnai rao se le pah thuhpai hing ou. Bo se P, participant se thuh pho, abo se limited, kaya ma le. Abo le tma mi khe, sai ha wo tma tma mphang achai, abo chini thing yo kroi. Aro sai wo brao thing achaimo ba, brao mung phapai mai ou. Khe ro brao thing kroima mphang, chini thing bo tong ou ma mphang le brao pho mung pha mai ya. Khe abo dei muima rao pho abo dei no. Abo dei no yungsa kuhsa pho abo dei no. Manoi khunoi pho abo dei no. Je sa zaga wo raisamo abo se mung saoh thing yo tong ou, saoh mung khe mai ou. Being thing yo le abo le mung khe mai ya. Ro ni keha ang example ri nai. Ta klang hing khe, bokhouh hing khe, khe nouhkhai hing khe, hing khe krem hing khe, bo le chung sasaoh khemo bo chini mung bo dal dal tong ou. Khe bo Bangla bai English bai khe, brao bo dal dal no le mung le brao pha lamai ya. Mami brao thing yo kroi bo ye. Aro je jati abo manoi bagra bung se abo mung le pha mai ou. Are pho, chung abo no chini vocabulary extension panda wo, vocabulary bo ri bang nai panda wo, abo tre sni ya nai panda wo, chung slau la de ma, splungma la nai, akhe saoh de kta khe pha la nai, akhe pha la nai nang ou. Abo bai se chini vocabulary gbau nai, vocabulary gbaumo bai se chini kaumung pho tre churuh, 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 churuh thanng nai. Vocabulary bangruh, language churuh. Vocabulary bangruh, abo kaumung, language churuh se. Abo tang jora wo chini Kaubru wo khe 70,000 tui ong nai chini Kaubru wo vocabularies. Hing khe ang choungmo khe bosi boi yo 10,000, bosi boi yo 1,000, saisa jora wo chung chini Kaubru wo kroima vocabulary no kta khe phasnang de la. Are khebu being thing slau de la khe chung gbau ri la khe, bosi chi ye khe 10,000, saisi chi chung vocabulary gbau ri lamai nai. Bosi kol khe saisi kol chung gbau ri lamai nai. Khe abo dei khe chung bosi chi, bosi chra, bosi kol khe chini literature pho are chu thanng nai. Abo mano chung ongphi ya ye taoh wo chung bsa jora Kaubru no literature ni panda wo saohthailai ye memorandum pho rilai ou, te te nana siya pho soilai ou. Are pho vocabulary extension panda wo tini jora wo step lamo kroi kho, kalam lamo kroi kho. Akhe abo no adoption khe la ma. Slau la ye de ong, kta khe kai ye de ong, abo no adoption khe na panda wo tini jora pho step keha pho la ya kho. Abo ye chini NGO tongnai mthoh keha pho abo no la ya. Taoh Bru Sahitya Academy bo pho, taoh pho abo step la ya kho. Thesaurus committee le kha ha, are pho abo no adoption khe na panda wo step la ya kho. Abo step la ma le chung workshop cum seminar khe nai nang ou. Akhe tre mungha khe chung spelling, orthography kha thing yo gbangma brouh WhatsApp rao wo soi ou, bo spelling ra se yag nai, bo mmung ra se yag nai. Abo dei gbangma salai ou. Taoh ro ni ada khe ti hing ou, ada khe tu hing ou. Ada khe achi hing ou, ada khe achu hing ou. Abo dei ma rao no, bo se right, bo se wrong. Ubo le right, ubo se right, ubo se wrong. Akhe nana sni ya WhatsApp le salai ou. Himba abo no adoption panda thir khe la na panda le, tini pho step la ya kho keha pho. Achouhlaimo kroi. Abo ye, abo dei khe man panda chung dal ni khe khe mai ou. Keha khe chung seminar and workshop khe ye, aro wo je main function khe lanai rao, brao tongsoing nai, khe tre snungnai rao pho tongsoing nai, abo khe ye chung adopt khe lanai. Are khebu, keha, tai samo thesaurus committee de ong nang, are khebu keha language board hing ye khathoih ye, sa expert mano language board hing khathoih ye, abo se brao jesuh adoption khe lama kauthai pha, kta khe pha la de ong, bini slau la de ong, abo dei khe thir khe lama, abo dei khe step la nai bosi yo, abo wainoi de, waitham de, waibroi de, waiba de, mai ming khe talnoi waiha, talnoi waiha jora achouh ye, chung bodei khe lalai mai khe chini vocabulary extension panda wo chung phut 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 khe haba kamai nai. Akhe vocabulary extension chung phut phut khe haba kamo language se chini language se churuh churuh ong thanng nai. Khe taoh wo chung je translation khe tongnai rao, Bangla ni Kaubru translate khe nai, English ni Kaubru translate khe nai, Kauskam ni Kaubru translate khe nai. Je translate khe nai le chini kau ya mano gbangma si ou. Arphuh bo kau le tma hing kha mung se swunng yag ou. Ang pho atkasa sa adoption khemo kroi khoma bai. Abo le ar se hing khe hamnai hing ye, ar se hing yag ou hing le hingkhlai khe, joto abo no ong prao ya, mai ya ongmai ou. Taro ni example ang ha, climate no Kaubru bai tma hing nai, hing ye translate khe nai brouh, keha boi translate khe nai brouh sa ha, climate no tma hing nai. Hing khe ang no se literature ni houhgra himba khe swunng ha. Hing khe abo no ang aini choungmo no sakhlai khe, joto abo no hing ya pho mai ou. Abo bai ye ang khe, ang phaih ha climate no le bahom se hing ou. Nouhba hommo. Akhe climate ni salhom se hing ou climate no le. Mami salhommo. Buktui khe tungkuh, buktui khe kchangkuh, buktui khe ktho cha phi tong. Abo salhom hing ou. Abo se salhom hing pha ha. Khe bo no chung adoption khe lapaimo hing de la nai, nai le chung committee bai abo board bai khe salai ye, bo no si thou hingmai ya khong khe, tre kta khe de phathlai na nai nang tong ha. Ang pho chini Bible wo boi yo le abo le khuisoing hihgra ha. Abo bini khe chini gbangma translation wo ang samung tang thing yo ma khuisoingmo tong ou. Jeta joto lgo bai khe adoption khe lamo ong ya ma. Abo ye boro no chung buskang wo saphi lai ya mani, youhmo dei khe chung khe no panda le, chung joto bai bodei khe language board hing khe se, chung abo no adoption khe la nai. Slao lai de ong, kta khe phai nai, abo dei khe ni nangmo tong ou. Abo le tini khnai jor por se nang tong se. Ron di Kaubru ni gbangma kauthai, Bru ni kau houhgra tong ou gbangma. Khe houhgra rao thoimo ni loge se abo kau houhgra, Kaubru gboi se, kauthai se thoising tong ou. Hing khe salboi salboi se tong ou houhgra le. Barboi barboi thoi tong ou, talboi talboi se thoi tong ou. Hing khe abo chini kau houhgra, Kaubru kau kaham kaham se, abo rao ni loge thoising thanng khe chung kauthai se kma tong ou. Jate se chini vocabulary limited bang yang tong thing yo, abo houhgra thoimo loge se, abo tre kau se thoising ye kaohkhrai thanng ou. Abo ye houhgra tong sni, zagra tong sni se, chung abo kau no pho rom la ruh nai. Tini bo din ma chung saohthaih nang ou. Bo literature, Bru Sahitya Academy, boro no houhgra rao bsa jora choungthu ye nai ha. Aini khaphang wo sisa khe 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 ma tong ou. Abo ye ang verbally le gbangma ang mkhu bai le sakhouh ha, bo joto nangmo no, ani pho tini jora pho bo Bru Sahitya Academy khamo borsa thaoh ya le ha. Ani pho bo ni step no tikna la ye tangmo tini jora pho ang nuhbi ya khomo ye. Aini bkha wo sisa bai ye ma tong ou. Abo tini yo ang kabon chumo le bo literature ni panda wo churi mani, Bru Sahitya Academy, obo recognition, government recognition ni panda wo saohthaihmo ni loge loge jang no pho abo ni slái bara khe saohthaih ye hinglai mai khe ham ou. Mami government recognition le chung bosi bai yakgu de nai, bosi chi yakgu de nai, chung abo sapai mai ya. Aro pho ja chini development le, literature development le chung le hing tongnai nang ou. Bo no si khe ham ou. Asuh no. Do, bari khe khakchang ha, hing khe bo ni khui ye kau tiri anma bo chung khe ha khe, bo ni khui ye tre kroi mi khe chung kau no sahso khe no hamo ali ne. Khe bari khe khakchang ha, tini yo chung no jora ri ye, jora kphehma ni bsing pho jora ri phi ye, bodei kautma, nangmo kautma rao, nangmo kaukti rao chung no daohkha daohkha khe ye sai kharimo ni baoh ye khakchang ou. Khe joto nai tongnai takhumkhu hanao phaiyong mma mpha, nrao joto no pho khakchangmo ni kauma saphi ou, nrao bo no paithaoh ri ye naimo ni baoh ye. Akhe naimo ni loge loge wo joto no kabon chukmo le, tini yo chung chini houhgra ni mkhu thai dei yo chung taoh wo kaukti rao gbangma khna ha. Abo rao no tui ye tini yo chung jor phor khe samung tangnai nangmo rao no joto aini saohboha chrai baja, aini slái houhgra, tre sinai nuhnai rungnai rao, chung taohsa, taoh wo je bodei khe tonglai khe le taing sa dei chini houhgra bu, houhgra zagra thoising thanng khe aro no kau pho thoising thanngmo, kmasing thanngmo ong tong khe, tini yo chini achu pho, mahinai ayu no chung taingso ya, are pho no, tre no ayu klau khe mai thou. Are pho brouh ong ya achai mba, salha le bo ha no le ma bera phi nai. Abo ye tini yo bodei khe bini thing yo asuh bung jugamo, abo rao no taha souhplung khe khuinanai ni baoh panda wo tini yo chung pho taha saohthaihlai ye, phaing stoinglai ye, tanglainai ni panda wo joto no kabo snam phi ye no, tini ni bo kauma salaimo panda ro no mthaohnaiha, are bo ye joto no khakchang ha. Bodei khe no buskang wo pho tre nangmo kautma rao no tui ye phainai ni baoh panda chung saohthaih ye tong ou. Are mi choya ye nai ye tong di chini Smai TV YouTube channel. Joto no khakchang ha.